Muy buenos días, compañeros Mata. Mi nombre es Javier Racero, estudiante de gastronomía séptimo. En esta oportunidad quiero compartirles un tema que últimamente ha tenido mucha importancia y es la cocción en microondas. El microondas es un electrodoméstico que se usa en un 85% en todos los hogares colombianos y a nivel mundial. De 1945 con el científico Percy Spencer. Él estaba experimentando electromagnéticas y más tarde se da cuenta que esta chocolatada. Entonces él se sorprende de este descubrimiento y ve que con las ondas electromagnéticas puede surgir el calentamiento de la chocolatina. Entonces surge la idea de inventarse por primera vez el horno microondas. El uso del horno microondas en los hogares se utiliza para calentar alimentos, para descongelar y también se utiliza para hacer otras cosas. Pero en realidad, con el pasado de la historia, vemos de que en la evolución del microondas ha tenido tanto auge que no solo se utiliza a nivel hogar, también lo utilizamos en empresas, en restaurantes, ya que su uso es muy variado y dependiendo del manejo que se le dé, le puede sacar mucho provecho. Existen diversos tipos de microondas, entre los cuales están el microondas sin heat, o sea, sin parrilla. Es un microondas básico, sencillo y muy económico, que fue uno de los primeros que se inventó. Le sigue el microondas con grill, unos que traen parrilla. Este es más sofisticado, se puede gratinar y también cocinar. Entre los otro tipo de microondas está el combi, que combina el calor y con un ventilador genera aire caliente donde los alimentos se pueden tener su cocción. Y por último tenemos el horno de convección. Este es más avanzado, tiene más funciones, se puede gratinar, se puede hornear, se puede cocinar, se puede gratinar y baño María. ¿Cómo funcionan los hornos microondas? El microondas funciona mediante las ondas electromagnéticas que se encargan de calentar el alimento de adentro hacia afuera. Y es más eficiente con los alimentos que poseen líquidos, grasas, ya que su funcionamiento se debe a que las ondas electromagnéticas generan el calor y este es el que calienta el agua, no directamente el alimento. El proceso de calentamiento es más rápido, la calidad nutritiva y organoléptica de los alimentos es mucho mejor. Los alimentos que contienen sal se calientan más rápido porque no tienen suficiente agua. Las verduras, acá en este método de cocción es muy importante porque se cocinan en muy poca agua y conservan los nutrientes, las proteínas, los minerales, ya que al no tener contacto directo con el alimento, este se conserva mucho mejor. Dentro de los usos, el microondas tiene infinidades de usos. Para ablandar las legumbres, deshidratar las hierbas, ablandar la miel, tostar frutos secos, entre otros. Últimamente se le está dando mucho uso industrial, ya que su cocción es rápida, se consume menos energía, la presentación de los alimentos se ve mucho mejor. En los restaurantes existen hornos microondas con programas donde los platos salen prácticamente ya emplatados para que le llegue al cliente.
Es muy importante tener en cuenta todas las instrucciones que vienen con el uso del microondas. Debido a que si uno se pasa o no lo sabe manejar, pues esto puede generar inconvenientes, puede generar accidentes y eso es lo que uno no quiere. El uso de microondas, según la Organización Mundial de la Salud, no tiene ningún efecto dañino o negativo. Hay muchos mitos de que dicen que el uso del microondas genera cáncer, destruye los alimentos. No, o sea, se han hecho muchas encuestas, se han hecho muchos experimentos para comprobar esta teoría. Pero en sí, el uso del microondas no es dañino para la salud. Lo que decía y la recomendación más importante es que uno tiene que saber utilizar el microondas. O sea, si uno va a preparar las recetas, tiene que tener el tiempo. Además, a veces en los hogares el uso del microondas no se le hace el más adecuado, ya que a veces no contamos con los utensilios, con los recipientes. Los recipientes tienen que tener unas características específicas, o sea, ya puede ser en cerámica, en vidrio y utensilios o recipientes que sean directamente propicios para este uso. Muchas veces la receta, en una receta se abusa mucho del tiempo. Por eso es muy importante siempre contar con las instrucciones para la preparación de las recetas. El uso del microondas te facilita a ti, ya sea en el hogar o en un restaurante, te facilita las preparaciones, te facilita el tiempo, un espacio, porque en un microondas se puede no solo calentar o descongelar, también se puede gratinar, se puede hornear, se puede estofar, cocinar a baño María. Entonces es un electrodoméstico que tiene miles de usos que ya sea en el restaurante o ya sea en la casa, te evita contratiempos y te facilita a la preparación de las recetas. ¿Qué podemos cocinar en un microondas? En un microondas podemos cocinar todo tipo de alimentos. Las verduras, las carnes, se pueden preparar arroces, se pueden preparar pastas, se pueden preparar salsas, se pueden preparar arroces, siempre y cuando tienes que tener en cuenta los cortes. O sea, si uno mete al microondas un corte demasiado grueso, pues obvio que este se te va a demorar más, la cocción no va a ser pareja y se te va a dificultar. Principalmente debemos tener en cuenta el corte y el grosor de las proteínas y de las verduras. Las verduras quedan muy bien cocinadas en el horno microondas, ya que te conservan las texturas, te conservan el color y el sabor. Entonces es recomendable el uso del microondas. Sí, es muy recomendable el uso del microondas. Para seguir avanzando, el microondas ha venido evolucionando. Como les decía anteriormente, desde 1945 los primeros microondas que salieron al mercado fueron muy pocos y con alto costo. Pero al ver la productividad que tiene el microondas, ha venido evolucionando y actualmente se ven hornos combis, hornos de alta tecnología que facilitan mucho. O sea, las preparaciones en horno microondas te ayudan a facilitar el trabajo de cualquier cocinero, de cualquier ama de casa. Dentro de las preparaciones que podemos realizar en el horno microondas están las natillas. O sea, las recetas, inclusive existen libros y revistas ya especializadas en preparaciones en este medio de cocción que es el microondas. Las pastas te quedan muy deliciosas, te quedan muy con textura muy eficiente que se puede sacar a la mesa. Las carnes no se desnaturalizan, conservan su color gris. Dentro del microondas hay que tener en cuenta siempre las temperaturas, porque no todos los alimentos tienen el mismo tiempo de cocción y el mismo tiempo de temperatura. O sea, hay que tener en cuenta la cantidad también de proteína, de alimentos que se va a meter al microondas, porque
como les decía anteriormente, funciona con las ondas electromagnéticas que lo que hacen es calentar el agua, ya sea el agua que tiene el alimento por dentro o el agua que uno le pueda agregar dentro del recipiente. También en el horno microondas lo podemos utilizar para los brownies, para hacer postres, para hacer salsas, para hacer sopas. Es muy importante tener en cuenta las instrucciones y los recipientes. Les recalco que es muy importante los recipientes, porque no cualquier recipiente podemos meter al microondas. De eso también depende de que si uno mete un recipiente que es microondas, se te va a destruir, va a soltar sustancias químicas que trae la hechura del químico, del recipiente. Por eso es muy importante, si vas a utilizar el horno microondas, que seas responsable en seguir las instrucciones, que seas responsable de tener las herramientas necesarias, tener el cuidado. El microondas es un electrodoméstico que se ha convertido en la mano derecha de los cocineros y de las amas de casa, como decía anteriormente. Y siempre y cuando tú conserves y sigas atento a todas las instrucciones. Yo les recomiendo el uso del microondas porque, como te decía, facilita y es una gran ayuda para nosotros los cocineros. Mi recomendación, compañeros, es que tengas precaución, que te prepares, que leas mucho, que te instruyas, y así podrás tener un buen manejo de este electrodoméstico. Muchas gracias, espero les guste. Aquí les comparto algunas imágenes de los hornos microondas más antiguos hasta el más moderno. Vemos que el diseño, el tamaño ha venido evolucionando. Vemos que ya hay hornos microondas digitales. Y también depende del valor, porque lo puedes conseguir muy económicos, pero que te van a servir para preparaciones fáciles, y lo puedes conseguir un poco más costoso, que te van a ayudar a tener muchas funciones dentro de la cocina. Muchas gracias.